¿Estará dónde ahí? Culebres. Ahí no hay nada. Piedra como de garrobo. De veras vaya aquí que no encuentra garrobo. No creo. Le éramos un, ¿cómo se llama? Una tortuga. Aquí hay tortuga. No sabía. No creo que haya tortuga. Bien, tal vez va. Y eso no sabe a dónde. A veces no sé qué pasa. Ajá. Que como por ahí puede haber cangrejo. No se voy. Ay, no, a mí me da miedo allí. Así como culebra. Ay, no, me da miedo. Mira, ya queda piedra. Está vale. Ay, miren, o sea, como puntuita. Ay, miren. ¿Qué fue? ¿Qué es? ¿Qué hay de bueno ahí? De veras, mira, que ese puestito que está bonito ahí. Ya chula, mira mucha de allí, la corrientita ahí, esa sí, la verdad que chula. Así también, ¿no? Mira aquí. Ay, qué hermoso. Vaya, pues aquí está bien calidad esto. Ay, qué chula, mucha. La que hay una cascada. Ah, mira, qué chula, mucha. Una cascada, dos cascadas. Ya nos trae un traje de baño, mucha. Mira, aquí, mira aquí. ¿Estará bonito ya? Ajá, Ahí, ajá, pues a tirar así. la cabeza uno. No salgas ahí, está feísimo. Ay, a mí me da miedo bajar ahí. Hubiéramos traído como se calzoneta, no hubiéramos tirado. ¿Ah? Ajá, aquí está bonito. No está listo. ¿Se van a deslizar por ahí? ¿Se van a deslizar por ahí? Ahí no hay culo. Por ahí anda, ve, mira. Por ahí venite y miras ahí a ver si está bueno. Ajá. ¿Ah? Un hoyo. ¿Qué es eso? Ay, caracol. Putin. No está. Metete, quiero ver. Me parece. Mirate. No se puede tirar. No, porque está tan roto. Ah, bien técnica. No me das porque está bueno. Sí, está bueno, va. Gracias. Para buscar ese, no hay alguna. No, no se puede tirar. Bien, así. La tierra, ¿ves?
¿Desde aquí? Aquí piedra, aquí está otra piedra. Ah. Miren. Voy a respaldar su mascarilla. Esta flor nos va a tirar. Ah. Esta chilera va a tirar. Aquí ya se iba a leer. ¿Está bien chulo aquí, va? Vamos. No se va a alisar de ahí, pa. No se va a alisar de ahí, pa. No voy a caer entre las piedras ahí. Y ahí hay cosas ya. No se puede. Porque imagínate ahí no te vas a poder agarrar. Te vas a dar fuera del agua. Mira vos que te vas a ir. No así de espalda, ve. Así, de cabeza para... Ya me voy a meter, tengo curiosidad. Ya me dio curiosidad a mí también. Voy a ir yo aquí por aquí a meterme también. Ahí está bueno. Eso que vamos a ver. Esa cascada viene a salir aquí. Mira ese hoyito, qué chulo está ahí. Ajá, ese hoyito, mira. Me imagino que cuando llueve y abunda toda esta pieza es un solo. Voy a poner mis cosas ahí. ¿Qué? Cangrejos. ¿Cangrejo? Paja. ¿Se va a meter? ¿Se va a meter ahí? Mira, aquí hay cangrejos. Dale, agarra para allá, mira, y vas a caer. Ay, aquí no está hondo. Ahí está seco. Tengo miedo. ¿Qué pasamos luego, ve? ¡Ay! Dale más allá. Dale caminando y cuando te estés llegando. ¿Sé que se hunde una ahí? Simón, hasta que sí. Está bien chulo ahí, mucha. Aquí está bien hondo. Pero allá si no va para resbalarse una de arriba. A la piedra que viene ahí la cascada para abajo. Toca la piedra, va que hay una piedrona ahí. No. Dale abajo conmigo, acá. Dale. Es que desde arriba se hubieran venido de allá y hubieran caído hasta aquí. Dale, man. No creo, me resbala. Dale para ahorita no veo, ya regreso para allá. Si lo puedo. Anda por ahí si hay piedra. No, coge que revise ahí a ver si hay piedra ahí. Anda la cascada abajo. ¿Dónde van a meter, pues? ¿Qué? ¿Se siente o no? ¿Ah? ¿Se siente la piedra o no? No. Venite por aquí. O por ahí, suene. Sé que no se golpea uno ahí. No. Va. No, porque ahorita está yo ahí, no. Por ahí tírate. Tira ese pedo, a ver cómo se viene de ahí. ¿De aquí? Ajá, de ahí. ¿De aquí no? De ahí no pasa. No pasa. ¿Y entonces cómo? Ah, de por ahí, de este lado se va a venir. Ah, ahí sí. ¿Usted no necesita por otro lado? Ay, Dios, ¿cuánto me caes? Dale para acá. Para acá, tírelo. Dale pues, suave, niña, pues. 1, 2 y 3, ya. ¡Ah! ¡Grita! ¡Grita! ¡Dale, pues, dale, pues! ¡Grate! ¡Ah!
Suéltese, ve. Soltate, vamos. ¿Cómo se está bien, así, hombre? Te vas a doblar los brazos. Si donde se puede golpear es ahí abajo, ¿no? Vamos, grande, yo ya meter la cabeza. No más ni así, no. ¿Cómo se ve? Ten cuidado con la cabeza atrás, no lo vais a parar así para atrás. No puedo. Tirate, Mali. Mali, no pongas los brazos así, te vas a dañar los brazos. Ya te vas a hacer, ¿no? No se puede tirar. ¿Más que no golpea uno? ¿Vas a ir a probar? ¿Vas a ir a probar vos?